Karbi Anglong develop lo mate chingthur lo pu alamsi neli kethan ponji. Konatsi kechingthur ma, nasi chingthurthe ma, labangso alam si neli kethan ponji. Lake ilitum all Karbi Anglong sitame chingthur lo pu anuttin tame ningjever, Diphu pen Dongka ke chingthur lo pu. Sitame itum langdam sinang, ladak Dongka jotmo lo, ladaksi nemahang theklo, neli nemahang thek dak ward number 4 alongsi nemahang theklo, lasi ilitum kachingthur o pu neli bang chethekdam longlelang, athe ward number 4 along ke tovar ta avelang, lang ta avelang, me abangke to consider lo labangke. Labangke current abangke consider dolo, sitame lang abangke itum dong akhok mate longchor alangsi kejun nanglang. Nanglitum bisas sip lote bang tame longchor alang junlongji labangke. Lapen tovar abangke avelo, lapen kithi kejang pusitame kachepon ning lote hidi si hat nangpo. Non ason barikha hoson lote eva sitame ekeng thama don don anke inghan mate hidi hat pon nangpo, sok ajo si hat pon nangpo, lapusonsi ilitum keso kim-e pen kacheponji pusitame lapusonsi ward number 4 along abangke kachetong nanglang. Lasi kachingthur abangke thekdam longle, lasi dothulang ilitum business ahin abang chethan nangthu sinang. Business ahin pusitame dak Dongkamukam town along mat, Dongkamukam ahithi along ilitum langdam nang, town committee pen kipi ahem, town committee a building pusitame ilitum Karbi atum kelongdun ning aphai ko-ansi doma, Karbi atum ko-ansi long ma neli klardak pen nangthan ponpo, je Dongkamukam town committee atum lapuson lo je Karbi atum aphan pulote mene town committee ahem mate town a building abangke piponpe. Pipon sitame komatne chini chethek mate la political abeking do mate la ruling party do atumsi haladak town committee a building longdunji. Non ason nangtum netum abangke longdundelo hadak abangke. Aro hadak isi pathik do latum town committee building along pulote isi security an latum. Security ke-en lake 40,000, 20,000, 50,000 lapu-an do. Lasi ilitum sonson keduk det atum ke security lo ma kepiji, mate dokan si hormu horta chepangcho pu ma, a capital ka-use pu ma. Lasi hala ma pu ho, town committee a tax mate town committee along security kipi ke 50,000 be itum hormu horta kachenam aphan ne konat pensi longlang, itum chongdat chot atum. Lasi labang ta ison lo, lasi ladak abangke totally si keche kebe mate parok atum Bongali Bihari atumsi ladak abangke Dongkamukam a town a building abangke maximum ke parok atumsi cherai thailo, labai klardak alam lo. Neli pusitame chohangdun olo, ahok alam si pu. Non tame labangso alam arjan social media along pidet pen neliphan nang-avoid thu tame, sitame ahok pen alam lo, neli tame kulat si dolo, halabangso ahut kedamtang ningkan phli pho dam-etlo, neli halabangso ne dokan docheng pu ahut town committee along isi application pilo. Isi application pi pen Borbabu pen chenglok ladak town committee office along staff along pusitame ne labangso application pilo je neliphan sitame dokan asap sovet tame nangpekpon nangji, town building nangpipon nangji pu neli application pilo, office tame neliphan abangke ave, ne security tame ko-an ma nangpi ne nangpidetpo pu halaso ahut. Office tame neliphan halabangso ahut abang town a building ma nangpipon thekthe sitame hala a building ka-open thu homoi abangke ketheklong abangke keche kebe aso atum mate parok atumsi nangcherai het. Yo, lapuson nangtum langdamtha, ATM a line pen chenglok, lapu la Hojai Road lapu-an ta ne hangdunlo, sitame parok atumsi mene cherai-etlo la. So kacherai angbong pen aparok atum abang ta kachilut atum ta dolo, non kedode atum ta dolo, Karbi atum puthot kachi-en mene labangso adokan along kacheraidun thu ta dolo. Sitame ha labangso ahut abang neliphan abang nangpipedetlo, labang ning dukpik alam lo. Lasi labangso town aphan apeklar ni, town aphan pachingthur ni, mate Karbi, tangte Karbi chingthur ni pu abangke ledamde pinlo. Non abangke ladak municipal board atum sitame tangka ahin masi Langrong asonsi ne kethek damlo. Athe nangpekpedetlo mati di, building along van tame chohang nanglo, non ne dokan dobom sitame personal adokan si ne chokhuli nangkoklo. Labang abang, mane hadak Terang hem adokan si ne bhara cho-en chotsi non dobomlo. Lasi town along hang-olo, hang-olo non puthot aro ne lamklar pithung tung, la ATM alen hala do la athak karlu a-gate dak do aphrang ke, Senar sangho si alang juice pi ne dobomlo. Sitame so dokan ta aphrang ne hanglo je hang pen ladak ke inghap athak karlu dingpo kedam kevang siksak dagi, dak ke pi thekthe jok aphan ta pipe pusi pu. Sitame non abangke, non present, non abangke inut Bihari amonit si chukang tiba dokan ne dothu labang isi asurit lo. Nephan abangke ladak ke pipe athak kedam kevang atovar pinak dak ke inghaplo pusi nephan abangke nangkipu. Sitame non presently non dothubom abangke chukang tip Bihari lo Bongali lo hadak do. Bihari, Bihari. Bihari di. Hala hani pithu abang isi asurit lo. Labang, lake town committee atum kechokchelo lake. Jat le pusita. Town committee lo mate ruling atum chokche pulo, tangka kelang pulo. Je imethang Karbi atum ke tangka maha ave nangpi un-e pu ajoine si, pachingthur nang pu ning hanghe mate alang security sitame nangpi un-e pu kamatha ajoine si hadak ke pipelo pusi jongdaklo. Dak jok aphan dak ke dak ke inghaplo, dak ke athak building karlu tovar kedam kevang adim dak ke jok aphan pipe pusi nangpudaklo. Sitame non abangke dothu ke Bihari amonit si chukang tibi dothu labangke. Big question lo labangke. Ta dak Dongkamukam Municipal Board a committee mate office aphan sitame, Committee chokchelo. Dak office le ya. Chairman. Chairman pen chenglok Bor Babu hadak kedo-an staff atum sitame lalo mati di. Staff isi kedo pensi office isi pensi kipilo mati labangso a Bihari a Bongali amonit aphan. Sitame nephan nangpipedetlo. Ne ko-an ne chohangdun. Sita nangpipedetlo. Jo, lapuson ning duk meme, ili Karbi hiyan pachingthur nang, pacholong nang pu abangke thangnat ta ave. Lapen ne pu kolong arut ta hangdunlo, lapu ta longle avelo. Lapu ke kiphri po non. Belek building si sanction thu, la belek si kimphri pu. Sitame non abangke to lapu abang Karbi atum long-etlo, labang chorolo. Sitame hala bike mechanic atum aphan sonson ke parok pinanglo hala ta di. Tan ne kehang ke la ta longle. Lake approve do ne ta. Non lom alam ne lake kedamtang alam lo. Sitame nangpipedetlo, nang parok Bongali atum aphan pibomlo, jo lapuson. Khei chinghon thekthe pulo. Khei chinghon thekthe pulo. Lapen dot isi municipal board angkang mate isi a-town longlo pulo, isi a-town declare detlo pulote, ilitum langdam sinang, barpi barso ta kenangsot. Do ke dolo he, sitame hala hai along tame unused angse, use. Ekdom keter ke-er angse. Mo pen alanglitum sitame thanbomlo, dustbin sitame ron eron krailo, sitame laso dustbin kevar abang irui pen ephong etik te vangvela. Kaita kamen thu ki-ui emethang si, labangso emethang adokan klarni, mate emethang a-town along mene klarni pu ajoine si emethang si kaita chosaphalo, chevardamlo. Lasi aphrang ke vangver, aphrang ke vangver. Aphrang ke vangverlo, latum nangvarverlo. Adap prang, dap prang, thang-e, thang-e pensi latum nangvarvar. Sitame non abang kali. Non abang ke dormaha tong longledetlo ne, kopine labang chinidetlo. Non abang ke kithu ki-ui, kaita kangnim nang, emethang si kachevar nang. Lapen dothulang, last angdenglo, ne dak town angkanglo, mate Bithung. Bithung angkang alam si ne ningjedunji je, non lom la latest alamlo, i la CM pensi labangso scheme ke pibom, Jal Jeevan Mission a-scheme lo bon, a-hisap ke. Central scheme lo ne pine, ne ta la-an abang ke artok unde he, lake ne ta RTI mari abang li, sitame neli kachechardun mate karjulong, dokan dokok lote lam long thek-o. Hai inut abang, hai inut abang, onane, onane pen vangpo. Lam nangthan, thanpo arjulong lok te. Amatsi, Bithung angkang along, ruling party atum, lam chethanpiklo je adon tin aphan ring pirep ni, ring alogot along isi dongkol pipon ni pu. Halabangso alam abangsi neli nangthanpo je aring ke pilo, aring pilo, dongkol pidet mate aring ta pi dongkol ta pi sitame a-bill abang pipedet. Lapen kipi nangji atum aphanta pipe, hala kipi nangne atum aphansi pirong ati pu. Labang ke isi big question nephan, ne keba charjudunlo. Athe ha mane nephan abangke chemesen amonit aphan pulote, la isi 10 lakh a-bill pusitame non mat papass detji sitame la rong, mane la BJP a-workers atum aphan abangke la 1,50,000 a-bill an tame 90,000 mate 15,000, 20,000 lapu-ansi a-bill longchot ti pusi ne birta longdun. Lasi labang ko-an kachingthur chingthurthe lake dak langdaklo. Alam abangke nang pen ne cheme-o pulote ne nangphan abangke full a-bill nangpidetpo. Sitame chememe pulote la klemdun sitame lahai a-bill abangke nangpipelo. Ma pi sitame 15,000 mate 20,000 ke-ongnailo, 90,000 si pichot ti pu. Lasi labangke Bithung angkang mate Rongkhang anta nangle labangso a-scheme abang sitame labang kachingthur ahin amen pen, mane kachingthur ahin amen pensi labangso a-scheme pilo sitame bill kipi abang pachoman asonte mepar athe non langdam sinang ha netum nathu, nangtum nathu asarpimar, mane ne atum abangke interest pen choram angchot pen ring nangchobonailo. Lapen dongkol nangche-elo sitame bill nanglongle, a-interest abang batbomlo, a-interest 15 rupees, 20 rupees chiklo jon pen sitame ha bill nanglonglote latum konat pensi chipipo. Lalo he lasi la bill alam ta lapulo, dak town angkang aphan ta lapulo, lasi latum kipi pachoman me latum abang. Lasi kipi pachoman me ajoine si non itum APHLC pen abangke puthot itum non town committee pen pusitame mesen candidate itum dolo, chiribomlo lasi puthot ward number 5 an, 1 pen ha 5 an pusitame itum APHLC pen chepahai lapji aphansi itum chesik chedang ponbomlo lapen dak town along kopi pisi nangkele ma, kopi pisi kedo ma, street light pen chenglok, drain pen chenglok, dak lang pen chenglok, barpi barso pen chenglok, non ladak nang